Bener ku sing ada angsa. Regang, regang. Tuan amat-amat, tuan amat-amat, merasa liang bagia nyén buka téh. Apa né makada? Sing ja ada lén dini di jagat Mengwi. Aduh. Ada apa berdua? Jadma semeton masyarakaté makejang. Tuh sing ja ada lén awinan Ki Bendésa Gumiar né makada. Ngi déwék ngelah buka Gusti Bendésa Gumiar ané nyéngcéng dini Taméng Wijang di jagat Mengwi sing ada suba nyaman. Asing ketagih, asing keitip, cok pasti ada. Nggih, terus, terus. Ini moglong-moglong nih. Jani buka déwék ngaturang ayah ngempetin rurung mara di Banyu Asri, luar biasa. Tepuk tangan untuk Désa Adat Banyu Asri. Ini cek-cek amor yang ada. Sana nih, guys. Iya, namun yén tentrem raharja masyarakaté sing ada buin nyaman pada. Né makada buka déwék jani. Tatkala ngaturang ayah, wéh, nau, nau. Oh, cara anak mabalih sepak bola tuh. Sebelah ini. Mati-matian niki kanggoang. Bin sep bisa bareng matanem di situ poloné. Terus, terus, Pak, jalan ini. Ih, antek-anteknya aneh sih. Iya. Kéngkénang koné carané main. Niki VVIP. Ekonomi. Wih, dah. Ampun, dah, ampun. Titiang malu niki. Om Swastiastu. Ih, alus-alus nih. Cocok. Cek, cek. Nagih di belakang main. Nunas, nunas, wénten ané melahan. Cek. Wawané nu ané apisan nih. Adi sing cocok cara Buléléng, alus-alus gatiné. Om Swastiastu. Nah, né mara Banyumala, Banyuasri. Luar biasa. Tepuk tangan untuk Banyumala. Oh, mawi kena matu nama sih to. Oh, sing ada nyautin. Om Mano Batra Kertawa Wiyantu Wiswata. Suksema. Dumugi pikayun sané becik rauh sangkan pangider buana. Semoga pikiran yang baik datang dari segala arah mata angin, sehingga warga braya wargi titiang iriki ring Banyuasri setata sehat, kenak rahayu, tur polih rejeki. Tumbén jani ada calonarang di Buléléng. Jok ketuk-ketuk bayuné. Nggih, lurus, lurus. Kadén sisiané bu ngeréh pontén. Aki dumun, Bu. Sampunang ngeréh, nyan bapakné pang sing langsung ngemus kéné tangan. Oh, né suba makada iraga di Buléléng. Wih, to tentrem kerta rahayu Banyuasri. Banyu, air, asri, indah. Air yang indah tumbuh dari desa Banyuasri akan menjadi air yang suci, penuh dengan kebaikan. Mudah-mudahan niki semeton titiang iriki ring Banyuasri setata rahayu. Oh, suksema, Bu Jero. Wih, tapi, Pak. Wih, pecalang ini ganteng nih. Bebanan bolone. Ada dua mati, cai. Ampun. Susah ya, jak melali di wagon, gitu. Oh. Né suba iraga ring Bali, sing suud-suud sakadi titiang niki wénten ring Jagat Mengwi, ngaturang ayah uling semengan sampai peteng, uling peteng nganti semengan malih. Iraga harus tetep éling, harus tetep bakti. Bakti kapining sira, bakti kapining Ida Betara Sesuunan. Sané mangkin iriki napak pertiwi ring Pura Dalem Banyumala, mugi dumadak malarapan antuk napak pertiwi puniki, semeton titiang ring Banyumala setata rahayu. Ten malih iraga magedeg-gedegan, ten malih iraga mapisah-pisahan, ten malih iraga lakar saling kéné saling kéto. Karena persatuan untuk desa tercinta, Desa Banyuasri. Bersatulah Banyuasri agar Banyuasri semakin menjadi contoh di Kabupaten Buleleng. Woi. Tuh, baru Banyumala. Setuju, nggih? Oh, gitu. Anak Banyuasri uling maluan niki, coba niki. Mangkin kan metutup jalan ini, kan badhe nutup jalan. Sejapin di Banyumala nutup jalan. Oh, nah, ya badhe nutup jalan tuh motor ngoyong, makejang ngoyong. Nyepi, wau wénten nutup jalan. Né jani, yén biasané tiang ngigel di Bali Selatan, mara makecos kéné di jalané motor liwat, was. Di Tabanan bindik tiang bangka ulian tobrak motor indik tuh. Mara ngigel kita bu motor liwat. Né jani metutup jalannya, wih, luar biasa tuh. Tepuk tangan untuk Anda semua. Lepasin peduli jauh-jauh. Dut, Kartala, cai, Dut. Cali. Mémé ngaturang ayah, Dut. Besuun ngomong. Dut, Dut. Nah, nah, jani cang masih li. Lan, Dut. Ngaku suara kang kegiri-giri. Nah, cuma Raden beli ada cerita. Ada, ada, ayah, ayah, ada, ayah. Jroning alas Dia merasa, dia merasa. Ilit ke gongé. Anak mau balik sepak bola, nak kayak Sing. Hah? Jero gedé ngebetin. Ampun, Pak. Gerak, gerak. Suud gamelané masuud. Selagi. Iya. Cocok, Cing. Hah? Ajak ngayah lemet ben misi sing pragat magending. Nyén orang sing pragat kan bepragatang busan. Nah. Yé, icang nak tetep megang prinsip sing dadi ngaturang ayah setengah-setengah harus kanti pragat. Harus kanti pragat. Harus kanti pragat. Oh. Sing dadi ngaturang bakti, ngaturang setengah-setengah. Gamelan besuud, gamelan. Gamelan besuud, tapi yén pula pali raga koné pragat, harus pragatang. Oh, jalanan. Oh, iya, ada cara miong buang, porong. Tolih naké semangat, apa adané prajurune dini. Engké. Semeton-semeton dini di Banyuasri. Saja. Wah, tuni mara teka uli. Ija adané kauh. Aja kauh. Kelod. Ah, meduk? Kaja. Mapelok né. Oh, tikungan udah né. Tikungan. Uli kelod busan. Hah? Langsung pecalangé sigap. Engké. Pragina, Pak, langsung masuk parkir di jeroan. Parkir di jeroan dulu. Oh. Maksudnya di jaban purané. Oh, ngaba motor, ya? Ngaba motor seret. Begitu mecelep camai. Hah? Ret, begitu. Oh, Bapak pragina, nggih, genahang manten niki praboté driki, malih jebos parkir bedelod. Oh, berarti nundang prabot jadi. Wéh, percuma parkir. Percuma kamu akhirnya payu masih jauh jalan naik. Dua, berarti. Tapi nak artinya maksudnya baik. Sekat. Pedalemé icang majalan kan. Ngaba prabot, ngaba prabot, Pak. Ah. Begitu pecalang dini masih maksudnya baik. Bener. Pang sing empet jaban purané, tundéné icang parkir kemu, oh, payu icang nongklang. Aluh carané tuh. Kéngkén. Pecalangé tuh udah ngandong ngadeg mai duit. Tapi luar biasa sajan. Kéngkén. Oh, begitu ngantek di jeroan. Bener. Suba ada penyanggra. Penyanggra? Luar biasa tuh. Teka kopi. Kopi. Seret. Oh, tukang kopiné jika jadi. Jaga pasti jan kopiné né. Ulian tukang kopiné. Oh, makanya teka jaja seret. Ah. Pasti jan, ya, pasti jan, lemu, lemu gati, Bu. Saja. Teka nasi seret. Ayo. Tukang nasiné. Teka ngaba nasi. Ngaba nasi. Pasti jan nasiné. Pasti jan. Teka tukang bersih-bersih gampilanné makejang. Tuh kondén pragat, Ceng. Artinya makejang sigap. Sigap. Sigap luar biasa. Yén sing makejang dini apa adané panitiané sigap, sing mungkin ngidang acara amuné gedéné, tepuk tangan untuk para panitia. Anak dari panitia kéweh. Kéweh. Oh, sing jependah, sing apa patuh cara tukang patus masih. Patuh cara tukang patus. Kéngkén tukang patus tambah. Kéngkén tuh. Ada tabia lalah. Tabia lalah. Gula manis. Gula manis. Ada uyah pakeh. Uyah pakeh. Sera bengu. Ada jaé pengah. Ah. Racika makejang dadi besik. Racika dadi besik. Anggona basa gedé. Oh. Ya, campurna bé. Oh. Luar biasa nikmatnya. Dadi lawar. Dadi lawar. Itu masih dadi panitia. Yang di désa. Di désa. Oh. Ada ané apa jeneng? Ada ané lalah cara tabia. Oh. Bedik-bedik. Wéh, ada kéto. Sing cocok to. Ah, ada ané manis. Hah? Nah, kanggoang dén. Begitu ada ané masih pengah. Ané pengah gigis munyiné tapi nglepedin gitu. Ada ané paling sibuk masih. Ané sibuk tuh kayak bersih-bersih makejang. Tugas bersih-bersih rajin. Tugas bersih-bersih. Uling di jaba, jaba uling tengah, jeroan. Uling jeroan, jaba tengah sampai jaba sisi. Uling di pawaregan makejang bersihanga. Pawaregan makejang bersih. Bersih. Apa nu ulih né? Tulen tundukné. Apa ini sing ada dini. Oh, monto dan sigap-sigap kéné né panitiané. Nah, ternyata cara busan. Oke. Amonto panitiané ngemang jaja, Cé. Oh. Beli besik koné man nyemak, Cé, betelah ban, Cé. Maksudné borang icang sing man. Bekuk. To telung ingka ada jaja, telung ingka ada jaja, kija apa, Cai? Cang nah to abesik. Abesik, abesik, lu baca tetelu negak di baléné, cing orang abesik, bapak jaja. To telung ingka ditu jajané, kija kaba? Di tasé ya. Adi di tasé kan. Dan to omonganga. Suud macanda. Dini macanda cah, cauh dija né ngaturang ayah. Dini di jagat. Di jagat Mengwi ngiring dané Bendésa Gumiar. Bé, yén alih uli apa pawibawa sing ada né ngalang bagus. Abra mawibawa. Mawibawa. Oh, ibu ing arta brana. Sing mapan ida pinaka tabeng wijang dini di jagat Mengwi. Nyén ada bani. Oh. Maluan to di dini di jagat Mengwi. Oh. Pada maluan di balian Batur. Osak-asik jagat Mengwi né. Usir uli Mengwi. Usir uli Mengwi né. Bakal ada jelékné jag pragat melali duen. Oh, yén sing makelecan ngalih céwék. Apa kadén omongan ci sing suud-suud mapeta ci, eh? Oh, iya nih. Konden mabuka pekené kala jani. Ini orang si peken mabuka. Dagang mohon dulu nih jalan nu matutup, mohon permakluman nggih. Permakluman. Amun jagi lakar madagang ke peken belok ke Jalan Ngurah Rai yang lain. Nyén orang si ke Jalan Ngurah Rai? Ini dagang béné di peken Banyuasri nih. Dong. Yel. Hah? Ya. Nyén orang ci dagang bé, ngawak ci mamunyi. Men nyén né. Nyén né, nyén né gedeg basang cang, maboreh kayu nah ci nah. Oh, iya. Apa tuh boreh kayu? Mapecat. Mapecat. Adi mapecat, adi bani-bani nagih mecat. Né parekan sayang di Mengwi né. Bani-bani mecat korang jak Bendésa Gumiar, pang tawang asané. Baik, aéng sesuak ci gedeg basang cang, kepok cang ci, eh. Bani nokto-nokto korang jak Bendésa Gumiar, pang lampaga poloné. Nyén korang poloné. Ngomong. Cai. Ih, cai, cai sing kena banci ngingetin munyin cang. Hah? Gelah Bendésa Gumiar. Oh. Cai, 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 beler-beler, cai. Oh, Bendésa Gumiar, cai. Apa dah nih? Bendésa Gumiar. Iya, misi cai. Ampura nih, kan cai, cai, cai. Tuh, sajan, cie. Ampura niki, niki, Ki Bendésa Gumiar niki. Bener. Iya, mara ngomong poloné ya. Adi misi poloné. Ampura, ampura, ampura. Dané Bendésa mangkin jagi pacang medal. Ayo bener. Oh. Terus, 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 terus. Iya. Yang sayaga, sayaga. Kéngkén patut nih. Yén gelah medal kéngkén tugas sih. Iya, saja yén sing gedé kulkul agungé sing kayun ida medal. Tegteg agungé mamunyi. Suaranyané manis mulus. Gebuk kan gedénan. Beli gedénan. Acang ini cenikan. Nah, nah, nah. Kelepan. Belum. Tadi belum. Melang, anaknya melang. Nak mencelempung ya. Oh. Kelepan. Belum. Angkatin deh, angkatin, angkatin, angkatin. Angkatin. Nah, nah. Kelepan. Pok. Aduh. Pok. Belah. Nah, nah, nyawir nesang mirengang. Panjak sami sampun ring pecingan. Terus, terus, terus. Terus, salah dulu. Riasika Jag Mas Ria galang gupiné yén ida jagi pacang medal. Lan paksida luak muni aganti. Makejang pada girang nyanggra ri sapamedal Bendésa Gumiar. Makejang girang, girang, terus. Mbaki kamunia cupu. Sinamian ri kandang merah. Sayang tadi kerajaan. Nah, apa itu? harus bercepat. Oh, suaran kedis. Suaran manis, turun kejang memunyi. Oji. Iya. Ayo, apa, Cai? Saya, saya, terus, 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 terus. Sampun buka Désa Gumiar. Ngrangsuk busana. Yén dané bendésa suba ngrangsuk busana agung né, mecihna lakar medal né nyanang ngamargiang swadarma. Ah, terus, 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 terus. Alon-alon. Agak nanjak gigis. Tumbén cang kéné. Apa? Mara cang maju nyerénéng cang puri. Aluh ngagem, aduh. Aluh ngagem. Aluh ngagem. Kéngkén. Batisé dengan maju agén bersih. Maju agén bersih. Ah, niki pun. Ah, tingtingang malih kidik. Tingtingang malih kidik. Ah, tangané niki mriki. Cara celuluk, cang. Terus, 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 terus. Terus, aduh. Omah kampung. Mungguing kuacan Idané sami sarwa petah, mayar ketulusan. Ketulusan. Kejujuran. Putih. Putih. Putih artiné suci. Suci. Kéwala yén céda abedik, misi kotoran abedik, jeg ngenah nika tu. Iya, becik-becikang sakala ratu mamargi. Oh, artiné kan iraga nglaksanang apa ada anak ané suci, pang saja, saja, tulus. Tulus. Tulus gitu. Inggih. Men, kéngkén, man sing ngalihang gelah saé ini. Wah, ring dija nika? Iya, namé takena ring Pempatan Agung. Ring Pempatan Agung kan, Pak Le? Ayo, bener. Ring Pempatan Agung. Bener. Ring Pempatan Agung, tapina sekati ané mabatis tetelu. Apa mabatis telu? Kula ngencan. Ah. Ah. Nyén ngaji kecala kula ngencan. Tan. Aduh, becik. Aduh kan mawibawa, wibawa. Mawibawa lah. Iya. Aduh. Aing lah. Wah, aing. Adi aing. Aing, aing, aing. Aing, aing, aing. Iya, Ni Nargamayang Gustin sih cara Betara. Oh, kati Betara. Cara kula ngencah cara cik. Cara Betara ngene, Tun. Ring Pempatan Agung. Di Pempatan Agung. Sang Hyang Catuspada angandané bendésa. Dadi ida canang, apa adané? Catuspada. Catuspada. Nggih. Yén kéto mara ya menék gajih ci wit mula. Aduh. Yén ci duur gajih ci, yén Ni Wijil menék gajih. Kuda gajih titiang? Yén pidan gajih ci. Tiang boleh 1,5 nih. 1,5. Nggih, kontrak hari. Ah, menék gajih ci wit bulan. Menék tiang. Dadi nem bangsit. Apa madan nem bangsit di Bléléng sing nawang kéto? Siu satak. Siu satak? Ah. Ada dua. 1.200.000 ada deh. Oh, dua dah. UMR di Bléléng sing maan nika? Oh, sing maan. Ten boleh. Nah. Menék nak kita dua. Nah, kalau menékan kan. Menék. Emas simpan belum, emas berada. Mau lakar Aji Prade emas 24 karat. Dija ngalih. Sing ada sugihan gelah kén di Mengwi. Ih, gelang gelah. Nggih. Emas. Emas. Berlian. Makejang emas. Yang penting sing ulian korupsi deh nika. Dija cinta ningeh bendésa Gumiar korupsi. Sira uning. Kenyar, kenyir. Jil. Titiang. Bangun, Ci. Alé jadi. Adi ci kas-kas ké. Hah? Bangun. Jam 12 wau bangun niki. Pak. Tuh, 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 tuh. Apa maksud dia nih? Hah? Tundéna bangun, bangun. Yé. Menuju kita lagi. Aduh. Inggih, napi wénten, napi wénten. Ah, cai kan parekan gelah sayang. Inggih. Ah, kéngkén patutné ci. Titiang ngiringang dané makeli. Ah, ayah ci. Ayah titiang. Ayah masolah. Ayah masolah. Ah. Inggih. Ada nanti baca. Ayo masolah udah, Dén. Bang Mendek kan? Maksud ci kan, kan? Ngiringang masolah. Aduh, unduk. Parekan di Malun Gusti, cik bang cicak. Oh. Ada. Berarti bangun. Ah. Ya, padu muka, padu muka. Jani gelah masolah, ingetang. Yén gelah mabading ke kiri. Kiri. Ah, ci ke kiri mabading. Yang ke kiri. Ah, yén ke kanan gelah mabading. Ci milu ke kanan. Ke kanan. Aduh, Bapak. Yén makeli ke kiri, ci ke kiri. Ke kiri. Yén ke kanan, baru ke kanan. Nah, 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 mengerti, cang mengerti. Nah, mengerti, Ci? Inggih, lurus. Cang kan mengerti, Ci? Lurus titiang ngiringang. Tiang mantap. Ah, Ci mabalih. Nah, silakan mabalih, nah. Siap. Sabilang nilai. Ngéngkén dia jawab. Adi ngoyong. Adi beli tabrak nak ngéngkén, ngéngkén. Sorry, seperti nak ida nikain, amen ida ke kiri, cang ke kiri. Dong not papu beli ditu. Beli dong, beli ngalih tongos. Toh. Ci kan pun ningeh usan. Nggih. Cin, benjang cang mabalih ke kiri, ci milu ke kiri. Yén cang ke kanan, ci milu ke kanan. Ke kiri. Ke kiri kan dia bareng ke kanan, dadéné patuh-patuh ke kiri. Eh, beli, beli ngalih tongos intin nih. Cai sing bisa ngalih tongos. Beli, cang. Nah, lah ngalih tongos. Iki aduh. Ayo lanjut. Iki ben ngalih dulu. Hei! Eh, adi sengitan. Eh, bangkén penyon cai dadi adi. Sengitan. Tulah cai dadi adi. Adi, adi tulah cai. Sing dadi cai. Anak aja. Yén makada cai ada. Yén wani, yén wani, yén wani. Cang ngiringang berani bendésa. Cang pelianga bendésané peliang. Kéné cai nyama. Iya, perintah. Yén dong kéné cai menyama. Sing, beli kan mabalih, beli kan mabalih, bisa nepukin. Hasil menyama. Ndén urusan keluarga nih. Nah, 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 udah, udah, masalah keluarga. Yén beli benehné mabalih kan tidak nih, ada kerja benehné. Wéh, gitu. Adi ngambul. Ci gara-gara. Eh. Bendésané ngambul. Ci gara-gara. Adi cang gara-gara, beli gara-gara uyut. Suud bareng ya, kan? Eh, ya, cik, ngorang menék gaji, sekéngkénang menék gaji, lu ngambul. Cai gara-gara ngudiang beli ngoyong-ngoyong cek, cek, cai. Kéné nah, kéné nah, pang sing lantang satuané, Bu. Hah? Pinjep. Rayu, rayu, rayu. Icang ngerayu. Nah. Pinjep amen medal dané bendésa. Hah? Da liu beli ngraos. Oh, sing dadi liu. Da beli liu matur. Hah? Pokokné napi ja takonanga jawabané. Jawabané kéngkén? Ya iyalah. Ya iyalah. Mana ku tahu? Mana ku tahu? Silahkan. Silahkan. Oh. Perlu dong, ya? Oh. Sing ada lebih. Sing, amen takonina, Hah? Mana ku tahu? Hah? Ya iyalah, silahkan. Pokoknya tetelu daerah apalah. Mana ku tahu? Ya iyalah, silahkan. Da liu ngomong, nah. Nah. Apaleng tuh. Nah. Icang nengokin malu. Oke. Mana aku tahu? Ya iyalah, silakan. Oh, aluh, batak montong rayu. Ada. Dah. Mana aku tahu? Koné cang takon. Udah. Ya iyalah. Udah, busan ci dini ajak adin ci, adin ci kija? Mana aku tahu? Busan kan ci ajak adin? Ya iyalah. Yan cak-cak cang ci kéné. Ya, silakan. Tuh, kenapa ya tuh, Ki? Jangan mau takon. Yan cak-cak cang ci kéngkén? Ya iyalah, kéto ci. Kan dia kenal sih. Cito. Busan ci kan ajak adin ci dini? Mana aku tahu? Men jani adin ci kija, busan ci ngajak dini? Iya iyalah. Yan cak-cak cang ci kéngkén? Silakan. Hei. Ngéngkénan nih. Tut. Kéngkén, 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 panes basang, oké? Nika, nika, nika ngajahin tiang tuh. Nyén ngajahin ci? Hei, Tartala. Ngajahin apa? Usah ngorain, jawab tetelu gé cukup. Sing maan. Oh, sing maan, sing maan. Ampura nika. Temang orang napi. Ku ngorang-ngorain tiang tuh. Cai koné ngajahin tugelan cainé. Mana ku tahu? Men cai busan ke belakang ngalih yéh, oh. Ya iyalah. Amen cak-cak cang ci kéngkén? Jangan. Adi jangan tuh. Hah? Adi jangan. Nganggon otak. Men ci busan, adi ngajahin beli, ya iyalah. Silakan, adi misi kéto ci. Kan sing tawang lakar cak-caka. Eh, Bang. Yén nagih banga pipis mara silakan. Lah otak sing manggu. Lah, caplok, caplok. Ampura titiang Ratu, dané Makelé, niki wau titiang wantah magonjakan sareng belin titiang, nénten wénten manah titiang purun ring anggan dané Makelé. Ratu Dwagung, atur titiang menawegang medal sekadi mangkin, napi wénten wecané? Manis nih, kéto-kéto atur ci, Jén. Nggih. Yén kéto mara demen mati lah demen. Nggih, napi malih. Oh, Gustin titiang sané paling nomor one on the Sing ada ngalahang. Ten wénten sané ngalahang, ten wénten sané nyaman pada. Yakti medal dané Makelé sekadi mangkin menawi wénten baos jadi nikahné titiang durusang. Durus. Srakaning sun makarwa baos nira rumujani. Eh, paman, paman ajak dadua, pirengang, munyin gelah, kéto baos. Inggih, napi wénten durus nikain manten? Mare mangwi menadi patya. Wantah sayuwakti kawéntenan dané Makelé iriki nyeneng ring Mengwi pinaka tabeng wijang. Wijang iriki. Ngabél linggih Sri Nerapati. Ngabéh minakadi siapa madegan Ida Déwa Agung. Patut. Ayo surut, surut makerti. Mangda sida jagat rahayu. Tan rered-rered yén dané Gusti Patih ngiasa kerti. Ngiasa kerti. Mangda jagaté iriki setata ngemanguhang kerahayuan. Dasarin lascarya, apang ada nemu nung kalih. Yén sampun yén kedasarin antuk manah ning lascarya ikhlas ngaturang ayah, sinah napi sapunika abdiang lakar kapangguhang. Sida pangguh. Jagaté kerta raharja. Yén sida bakti ring Widi, bakti ring jagat. jagat. Nah, jagaté sami bakal kasukertan pasti lah. Itu untung ijin. Yén iraga dadi pemimpin pang bisa iraga mimpin dadi pemimpin ané sujati sing kéto. Iya, iya. Pada kaya ajak mayadnya. Oh, mantap, mantap. Sakéwala pang bisa madasar manah las. Manah sané las carya tulus ikhlas ngaturang ayah. Romantis. Oh, nganggo kerajengan kerayu. Kéto. Inggih sayuwakti. Nanging aduh, mangkin titah. Oh. Dané bendésa mangkin wénten titah saking Ida Déwa Agung. Mangda lah macecingak mangkin. Wénten titah mangda prasida macecingak. Ring dija nika? Kaceletung inyah nadan liang. Kaceletung inyah. Apa ada ditu? Nah. Napi wénten? Dot, Jin. Iya. Jani gelah katitah olih Ida Sang Nata. Pang prasida seselah. Maseselah. Mapan ada né wicara. Napi? Ada wicara ané mencurigakan. Oh. Ida mireng orti. Orti? Diceledunginya. Wénten telik sandi. Hah? Orta saking telik sandi diceledunginya. Wénten ada wicara, ada jelema corah. Oh, wénten jelema corah sira jén nika. Nggih, yén ana sapunika. Makita kal ngaé wong gumi menguwini. Oh, kénten. Pang sing sayang-sayang jelang ngaé uru-ara, jani gelah katitah olih Ida. Pang prasida gelah macecingak. Maseselah mrika. Kéngkén ya sujatian, apa saja orta tanpa tusing. Nah, nika sané patut pastikayang. Neten salah, napi wasané laksana. Patut. Pang sing gencangan tindak wangan winaya iraga. Sayuwakti. Ah, cai ajak dadua, titiang, titiang. Ariatna, pang setata nyén cai sayaga. Inggih, titiang wantah sairing. Sairing. Napi titah palung, dané bendésa? Yéning kéto jalan pamandu gabah. Yang pacang ngiring. Ya. Ya. Ini mirip adi ada peken nih, Paman. Ah, ini dengan peken cau nih. Peken cau suba nih. Peken cau niki. Oh, niki nak rame-rame dén niki biasanya. Kuala adi sepi. Nah, niki pun. Nah, jani kéné. Tapi pang bisa, Paman artin pang sing ada nak curiga. Pang ten wénten nak curiga. Nah, jani iraga lan masilipan malu. Masilipan. Masayuban malu nak. Masayuban, mekep, mekep. Yén suba nyén rame, malu iraga nyaru mabelanja. Nah, cocok, cocok, yén kénten. Patut, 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 patut. Lan lautang, Paman. Terus, terus, terus. Alas, sida. Jok, jok, ngurejak, ngojok, ngojok, seger, kocak, kepejak. Swastiastu. Wah, ternyata tumbén ngaturang ayah dini. Adi demit-demit gati ya Om Swastiastu. Kemudian malu. Nyén ja sing nyautin Om Swastiastu tiangé. Dumadak, dumadak benek katunasan kén Ida sané malinggih-malinggih riki. Nyén ja sing nyautin Om Swastiastu tiangé, dumadak, dumadak mesek di mulihné pang majalan angkuk-angkuk. Om Swastiastu. Ternyata nyak masih beloh-beloh. Tumbén ngaturang perlu né madan perkenalan. Anaké orang kadang tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta, tak cinta terpaksa saya perkosa. Apanya yang diperkosa? Rasa bencinya kepada saya semoga menjadi rasa cinta kasih. Atengah-atengah di lagi tepuk tangan sekenal lagi. Padahal saya aja nak kayak mau balik. Adané lantas riki tiang, oh. Oh, di Pekan Cau Belayu tu. Gumi Macan Kopek kaya ngalih gaé, téh wah. Jani kan coba madagang lu dini. Icang nak madagang tuak né sebenarné. Né lalu dagangan icangé koné bakat jemak. Né lalu, Pak. Kalih tuak, yang plastik né nu ngetet. Oh, anaké ngono ada gendingané. Tuak, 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 tuak. Tuak adalah nyawa. Yéning awaké sing maan tuak, kerasa hidupé ada kuangan. Oh, tapi gendingan itu sing masuk akal loh. Ya, cara kita sing setuju ya gendingan itu. Masa tuak udah adalah nyawa? Yén tuak adalah nyawa, karusulang né di rumah sakit. Yén ada nak gelem, mesti impus tukarang aji tuak poloné. Kayak, wah, pada jak berdiri ketemel gini. Eh, Beli. Ah, né uling tuni anjang sing nengok-nengok, Nyai. Nyai, Nyai. Aduh, milu, milu, Seli. Mai, mai, mai. Nah, pang kéto, Bu Nyai. Hai. Hai, jalan, ayo jalan. Suksema, suksema, kenapa? Adi marin, Nyai, nengok. Iya, nyiapang dagangan. Oh, nyiapang dagangan, Nyai, kan masih ini. Apa kadep? Wih, makan. Wih, bebe ngapa dagangan, Bro? Oh, buah-buahan. Apa kadep? Buah-buahan. Kayak buahnya ini. Nih. Oh, buah-buahan. Apa buah-buahan, Nyai? Maka buah-buahan kan? Pelalian nino jantung. Bebuah, amen buah saja tuh di pajegané jemak mu. Engkau lagi nih, Yan. Kang wong mémék ngundén. Bareng-barengin medagang kayak gitu. Mémék udah medagang. Harus sebagai anak harus hormat. Harus hormat kepada orang tua, saudara. Tulungin masih orang tua. Tuh, pedalem, oh. Kayak gitu, kayak gitu. Kan mau megaé demi iraga pangidang masuk. Pangidang masuk, Nyai. Di sini, Nyai, masuk. SMA 1. Wih. Berarti nak dua kian masuk SMA 1, SMA 1 Singaraja. Sing, SMA 1 dua genre. Wah, jantung, Nyai. Sing misi satu tuh. SMA dua genre. Besik ada dua genre di Belala SMA 1 adané kayak apa? Dong, Nyai, jantung. Ya, tadi, Nyai, ya, kéné potongané nih, tipe 3M nih. Maksudnya? Nak lu 3M, mental-mentul maidahan, Nyai. Dini mentul, dini mentul, dini mentul, kayang kétoné mentul. Dah ngomong kéto jijik banget. Gaya deh, Nyai. Saja. Di sana, di sana. Adi repot ganti, Nyai. Ya kan? Telepon aja mémé. Wéh, teleponé. Halo. Sing ngoyong-ngoyong, Nyai. Halo, sesuatu. Wéh. Nelpon sing misi sesuatu, Nyai. Yén sesuatu Syahrini. Ngelah yén Nyai Syahbandar, Nyai. Halo, swastiastu, Mak. Yo. Kuwi nak ngaturang ayah. Ngaturang ayah Calonarang di Banyuasri. Banyuasri, Mak. Nak mabalih liu gati. Ngajak montor lotné udah gati majalan rumahné. Oh, ama ngaturang ayah raga apang seken harus tulus ikhlas, tulus, tulus ikhlas, Mak. Oh. Yén sing tulus ikhlas jelék nyan. Yan jelék nyan sing dadi gitu, ama raga tulus. Dinu dini di Banyu. Anak ada pakai matanya. Nek bapakné nelpon nih. Adi sengita. Ya, lu bang ngomong ngarep bapak. Oh, nah. Oh, Mak. Wih, rame di, wih. Ada, oh, penonton VVIP. Di jalan raya ngigel ya. Oh, cak, cak. Garis putihnya nu ngenah ya. Oh, tengah urungnya, tengah urungnya, oh. Bok. Malah nabrak teraknya, nah. Bok, masa tok, masa tok urungnya, Mak. Oh, Pak, pecalangnya ngatur kan, Bang. Oh, né, Pak. Cek, cek, cek. Amoring, amoring ngaji. Apa amoring ngaji sih, Nyai? Mikir. Oh, Mak. Oh, hidup, hidup. Hidup, hidup ya. Kadang hidup, kadang mati, kadang ngucam ya. Oh, sing mulai, mulai mani ulangan umum. Mak. Ada misi ulangan umum, anak libur mani. Iya, ulangan mani ya. Nyai, Nyai nelpon apa nutur? Ulangan mati-matian mani, Mak. Wah. Mati-mati kan gitu lah, Nyai. Oto, Bang. Nah, nah, coba main. Oh, Om Santi, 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 Om. Ya, tadi Nyai. Ya, asik kontrol lo dah. Kontrol lo dah. Nu masuk tuh. Dalemnya hilang kan. Wih, men Nyai masuk ke kelas kuda saya, Nyai. Parek kelas 2 ya. Kelas 2? Wih. Kelas 2 SMP. Apa SMP? SMP gitu nak ya? Oh, pas waktu SMP kan SMP. Wih. Ali Bali Susi. Dah, boleh dulu kalau ini udah masuk angin. Main, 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 main. Ini nak cakap pesu pedagang ya, ini antiang cang Susi beli. Main, main, main. Pang sing jojo gumini. Oh, nyanyian. Kéngkén beli. Tuh apa tuh berdua ribu volume? Eh, ini apa? Ih, ini toleh tuh. Ah, cang medagang jagung. Oh. Dagang sayur. Oh, dagang sayur, misi jagung. Oh, misi jagung, misi sawi. Ah. Jagung beli ini ada, mau nih gede nih. Wah. Di gitu. Benernya apa beli? Adi ngajak jelema sakit gede main medagang. Maksudnya ini? Meni alien uli mas main teka. Maksudnya? Meni. Sing boleh. Cen alien. Mentu jantung nih tumor ganas. Ah. Cek orang jantung. Mentu apa ada nih? Dong jantung. Men apa? Kanopi. Kanopi. Iya, zaman jani harus modern. Pang sing dengan kanopi. Oh. Ih, peninggalannya pang sing ulah. Sing enak, enak, tipe manusia langka nih, kewang, alih. Manusia langka, manusia purba di zaman purbakala main di teka. Pengumuman purbakala untuk Sekaa Baleganjur yang mengikuti bilangin purbakala, jadi pasti lagi pedagang, pedagang, lu bukan jauh Melayu nih. Kamu nih galane megeredegan. Nih, aneh, apa bicara? Ah, yang di ini, aneh, lu, lu, lu. Beli aneh mau ini di yang pedagang. Sekaa Baleganjur yang akan mengantar pemayatan segera menuju ke tempat yang sudah disiapkan. Di utara. Jani, Pak. Bener nak keneh dia beli je. Baik. Eh, baik pedagang. Ada. Oh, ada pedagang ya, pedagang, pedagang, pedagang. Apa tadi? Oh, ini pedagang. Ini ada tuak, ada tuak. Ada tuak. Oh, tuak, jangan banyak. Wéh, Nyai pedagang apa tuh, Nyai? Kelinci, kelinci. Gue ada pelalian, Nyai, kok. Ada kelinci. Buang. Jangan seperti ada dong. Eh, sing ngelah gaé, gaé jatuh. Nah, itu pakai jojo gumi pedagang gitu. Dia hidup pendidikan nih. Ini ada buah manis ya, kalau gula pedet lu manisnya. Eh, jangan ngadep nasi. Ngadep nasi. Isi apa? Nasi lawar. Nasi lawar. Oh, nasi lawar, lawar api. Boleh kaputan ini tuh kena jangan. Oh, lawar céléng. Oh, lawar céléng berarti misi telin céléng ya. Wah. Man. Eh, Nyai, ada cukup layu gitu ada. Ih, jangan salah sayur kangkung. Jagung. Ini maman kelinci. Oh, cocok mau puna. Cocok, sangkalangan mau puna. Tuh. Tuh, imbang ada nasi. Eh, dua cangé sing laris kapedidi boné nyaman. Iya. Iya, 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 iya. Parah cepet terus. Bayu deh. Tuh, sangkalangan. Ini saya tadi tampah, nih saya tadi angon saté. Tadi gitu. Saté-satéan tadi. Saté-satéan apa lah ini? Aneh. Sing ada belanja, man. Sing ada yang mau belanja, kan? Ah, jangan sing lain, kan? Bukan tahu Melayu, bukan mau ebek sama dagang. Oh, Jin. Ya, ya. Enggak. Eh, berame-rame pekan ini. Bagancangan, bagancangan. Wih, berame nih. Rame pekan nih. Pak, Pak, mriki mau belanja, Pak. Pak, Pak, ada belanja, Pak. Pak, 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 Pak. Pak, Pak, Pak. Nasi lawar. Betul, betul. Eh, ada yang mau bererem, Mai? Saya bererem. Betul. Kelinci, Pak, kelinci. Dah, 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 dah. Iya. Salut cang kena ini. Tapi luar biasa. Kéngkén semangat yang ngalih pipis. Benar. Yang nang orang ngalih cuan. Kayak jelema penyakitan gitu. Ada penyakitan itu. Ada jén penyakit. Dalam, cang. Penyakitan nih, keju. Ini sing tumor nih. Wah, tumor. Dan tumor itu. Wah, tumor. Ah, kéngkén. Orang ini aja, sing dadi mangkin anak lu depan umum nawan. Adi sing dadi pekan, apalagi sing dadi mangkin anak lu. Maksudnya? Disasane pemenah, loh. Oke. Di mana wanita itu dihina, maka para dewa akan murka. Woi, di mana wanita itu dicaci maki, disiksa, maka yadnya sekecil apapun tidak berjalan sempurna. Woi. Oke. Oh, maka cintai dan lindungilah wanita. Oh. Ini wanita harus dilindungi. Oh, karena wanita butuh lindung. Woi, ayo wanita kéngkén. Eh, jantung, jantung, ngomong, ngomong, jangan sampai orang itu salah persepsi. Kalau ngomong itu isi mam, isi mam. Lindungi mam itu. Eh, apa tadi? Jangan mam, kembang anaknya. Maksudnya isi awalan mam, mam, membutuhkan. Ini kan mau belanja bekal. Ya, mau belanja ini apa? Mau belanja. Oh, ini pelalian, dagang pelalian. Ini buah-buahan. Oh, Pak, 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 ini dua, Pak, dua, dua. Pak, ini sayur, Pak. Nah, nah. Spesial. Oh, ini udah beda, beda, beda. Oh, spesial sayur. Ada jagung bapaknya, Boni. Meh. Oh, ini ngadep, ngadep sayur. Ada sayur, oh, kangkung. Oh, ya, mana pinjam kan belanja, nah. Ah, besok belanja. Oh, ya, kan, ya. Ah, ada dua, ada dua. Kéné potongané zaman mamunyah ini. Eh, tuak. Tuak apa tuh? Tuak apa tuh? Amun narné ya pasti manisnya nih, Pak. Tuak manis. Bisa payah, bisa payah. Ah, bisa. Ayo beli nih, ayo beli. Lawan. Bisa, bisa, bisa. Besok kalau Kalau malu ninggal-ninggalin malu. Ayo. Oh, kalau ninggal-ninggalin malu nah. Oh, itu benar ada dagang nih. Nih. Oh, ada dagang, ada nasi. Oh, nasi bola. Tapi yang letek-letekang. Oh. Né dén dua majeneng né suba cara apa? Cara godogan belum. Ada tuak, ayo beli tuak, Pak. Ayo beli sayur, Pak. Nu ninggal-ninggalin malu, nu ninggal-ninggalin malu, kar keliling malu ninggal-ninggalin nah. Wéh, lo, lo, dia bersuara berdiri medagangnya. Ada. Udah juni dulu. Wah, ada nu medagang di aja ini laku. Kéné, kéné, belakang. Oh, enak payu itu. Wéh, ini orang masih apa pipis? Saya apa pipis? Yé, diambil. Sing dadi kita pedagang. Eh, mah pedagang tuh harus ramah. Sing dadi ngambil ambulan gitu. Eh, pedagang ambul. Wih. Ini ngaran masem, nasi tiang. Oh, ini dagang nasi nih. Ini nasi, itu kekua. Adi kekua. Cang kekua nih, iya. Ini kekua. Oh. Niki, niki nasi napi niki, Bu? Nasi. Tuh. Eh, ya, ya. Rayu malu bang, pedalem mana jekek nih. Oh, rayu deh, Bun. Coba rayu malu. Itu, tumben cang nepuk nak jekek kéné. Aduh, ternyata jatuh cinta nih. Wah. Wis tiangé niki. Bang lagu sih. Bang lagu sih. Ini nawang, bang diskon. Oh, gitu. Yang ini, ampunang ya, tak ada nah. Beli. Yang bapak itu nah. Beli mangan. Ketemu di jalan. Cuma adine beli tu sing bani. Pas kalian rerang adine. Belai. Adi belai. Yan kena-kena. Duung adane ketemu di jalan. Tepongos di jejekenane. Sing. Apa tegoh? Munyi. Beliang kena beline. Sisa mati kena tiange. Lanjut ni ke Kuta, ke Kaden suba biasa. Lanjut ni ke Buleleng. Ah, matangnya dini. Lanjut ni ke PP. Ah. PP. Itu ada. Penimbangan. Liu bencong. Ah. Eh, ya orang liu. Berarti pengalaman ya. Markasnya itu. Suwung itu, suwung. Oh, suwung. Suwung itu. Ada bisa suwung? Bosnya main. Oh, bosnya main. Kayak rencang-rencangnya milu. Oh. Oh. Eh, jero, jero. Tapi kagak jero. Jero, jero. Coba dia paling malu nasi pas kebetulan di seduk nih. Jelek. Oke, jelek. Oh, lawar. Bisi lawar, bisi lawar, bisi lawar. Aduh. Nah. Jel, jel, beli, jel, beli, beli. 5.000 bungkus. Nah, oh, 5.000 bungkus. Eh, mudah ya. Aqua gratis. Aqua sing apa pipa. Nih, apa? Oh, itu sebabnya. Tadi pipa. Mana apa? Selang. Aduh. Oh, ini cuma 5.000. Sen, sen, toleh, nah, toleh. Toleh. Toleh, yuk. Wih, jane lawan. Nah, nah, ci malu nyoba, ci malu nyoba, yén ci suba nyén mara cang. Ah, mara gelah das. Ah. Oh, jan, jan, jan. Jan, jan. Jan. Ada bisa lén. Ada lén. Mula kita asan laware. Lawar. Ada lén rasanya tuh. Eh, biasa nabe celeng sih orang lén. Eh, pasti lén, lén, pasti lén, kenanya orang lén, jon, jon. Lén, jon, kuyan, kuangan, gitu. Kuangan, ada, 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 ada. Oke. Ada. Ada, ada. Oke, oke. Lima jelema deh, kan? Ah, lah. Lah. Eh, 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 eh. Aduh, aduh, aduh. Aduh, tuh, tuh, ini nih, Bang. Oh, iya, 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 Bang, ya. Sakit banget. Eh, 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 nih, ya, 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 dah, dah, kemuin, kemuin, kemuin. Kemuin, kemuin. Aduh, aduh. Aduh. Adi orang sing beceleng tuh. Ini apa katep nih? Beceleng. Eh, jerigen jelema, nah, jerigen jelema, jerigen Yén jelema to. Eh, jelema lua, nyai ajak dadua. Aduh, jegég goban nyai né. Sing medaya waké nyang bedik. Dong, né kéné adep nyai orang nyai becelan. Kéné cara nyai ngalih gaé, pang nyai untung, pang sing nyi mesuang apa, pang nyai maan sekaya gedé gitu. Sing cocok kéné medagang. Sing cocok ajak goban. Deh, nyai, misuna lagi. Nyai orang nyai sing aba pipis. Né, i bendésa Gumiar nak sugih di mengui pang nyai. Eh, sing ada bidang alam. Nyak alam awaké. Ulian, ulian, ulian ganti buku jalan. Nah, jadi makin ketakut kan nyai. Nyai nadan nyai né. Mara lan kondang adan. Né madan Iluh Wali, pas tawang nyai. Nyén reraman nyai né, nyén inak nyai né, nanang mémén nyai né nyén. Né panak i balian Batur, inan sakti di Dedunginya. Tuh, ya, ya. Amankan, lalu. Ya, ya. Eh, oh. Anak Batur tuh. Pantes. Eh, Nyai Luh Wali. Né pang Nyai nawang waké mula i bendésa Gumiar, kudus oleh ida. Udah, sang ada di Mengwi. Di Mengwi. Mula ngalih nanang Nyai né. Apa mawinan? Nanang Nyai mula mai uli gumin Klungkung ngaé wup ngaé benyah. Né nanang Nyai né. Kéngkén. Ngalih nanang cang. Bas tegah, bas tegah, bas tegah ngecengkeng. Nah. Pak, Pak Bangkiang. Kéngkén. Icang sing ini nyang atapak aling bulun si pacang jijar. Ah. Lawan cang. Gedé. Takut. Dé nyalin Nyai né. Nah, antiang waké. Dadi dak lo gaya. Lawan tu, lawan tu. Nén malu, nén malu. Biasanya maju. Ah. Lawan, Adi, lawan. Pang taén. Bendésa Gumiar né cai di lunas peteng. Tuah jani cai mati. Lebihan munyi misi. Saja jelema. Mula panak né balian Batur édéngan jani. Kelakan mejago raja di sini. Ada. Lawan, lawan. Lawan tu, lawan tu. Lawan tu. Lawan. Lawan. Ah. Dasar. Ah. Ah. Kapok né, kapok. Be, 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 be. Eh, Wali. Gedé sesuak nyai né. Hah. Gedé petan nyai né. Hah. Mau alih nanang. Hah. I balian Batur alih ketogang, ketogang i balian Batur alih. Hah. Penyelang waké i bendésa Gumiar, mai lakar jogen. Bendésa, sampunang digiring wangun. Kalin. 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 Nganti beras. Uduh, mbok jani kudia. Nah, tentu sangat setia ngeluh. Nasiné suba mabiayaken. Men kéngkénang, men kéngkénang, Luh, buku sing idang, buku pelawang. Jalan mulih mali peteng. Jalan, jalan mulih, jalan. mangsaya, Luh. Mbok lakar ngorahang tekén I Batu. Mbok jani. Cangkir bapa. Sayaga, Mbok, sayaga lakar nangkirin i bapa, Luh. Sainggih bapa, bapa. Medal né mangkin bapa. Acarya. Idiang bapa. Oh, lantas jani Déwa teka. Sampun tiang teka, bapa. Man, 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 gét. Néné jani. Wali. Sudah. Ayun. Uduh, bapa. Iwang titiang. Uduh, bapa, bapa. Pelih tiang, bapa. Nasib tiang telah ulung. Lacur bapa nasiné telah ulung. Anak punya. Wénten anak punya ngaduk-aduk, bapa. Jomala sebatas anak punya. Adané suba madan anak punya. Sing kéngkén to pancené. Kéngkén jani. Kemo bapa ngwalesang. Iya. Walesang, bapa, walesang, tekén anaké punya nika. Nah, kéngkén adi bisa misi walesang. Tiang kasengguh ngadep lawan. Lacur, bapa, lacur, tiang orang ngadep jelema. Bani orang panak piapa. Bendés gumi. Kan wénten sios, bapa, wantah i bendés gumi. Bendés gumi, ha? Ayo, sama. Tanda satu rancun anakku wali begitu. Antiané traning kawus. Rama ya, bapa. Eh, cai bendés gumi. Né tanang nah. Nyén kadén i balian batur. Pang tawang jani. Kéné segumias. Nyén sujatiné balian batur. Cening makarua. Inggih, ya. Pang sing alangkasa. Adag-adag para sisia prasama. Yén kénten bangun biang ya, ya. Nah, lolo sengkrop. Loh, kadang. Mai bakal-bakal ragane luwe. Ada wicara lah menang jani mai-mai. Bakal. Enak, para sisia, para sisia. Kon mrene, kon mrene, Bu. Adi, lepet mur. Besar. Deh, aduh, bukan tahu ni. Aduh, jadi apa? Ayo, sisya bersama. Pan sira Madé Wali tinuduhi. Ah, anadiaken dua kita bersama. Jani cai kemo, jani kejauhan layu. Oh, menguli jani cai. Nyagam jagat menguli deh. Kejang, besar apa sih? Jalan ngatur désa. Jalan ini. Aku lo. Aduh, Betara. Wah, kena sira kibalian matur kawisésan tu. Anadiaken Hyang Manik. Bali. Matemahan kita Garuda Mas. Ayu saparikanang désa. Sila legel. Matemahan Garuda Mas. Ayu désa. Los. Matemahan pontang-panting kita. Ayu saparikanang lor désa. Lo kriap. Ber, ber, ya. Beng, beng, ah, beng, ah. Ayu saparikanang lor. Lo kasub. Kasub, Nyai. Aspo gitu. Merubut. Marikanang madyaning cau. di ujung masuk area, sampunang dumun melepas rok. Sekali lagi, semeton sané jagi pacang kalayang wacana. Sadurung watangan sané digosong rauh ring tempat pentas, sampunang dumun melepas rok iriki. Ayu. Titiang nunas matur ring para penonton untuk memberikan kami area karena wewatangan minimal nanti 15 orang. Dan salah satu di antaranya akan kita mandikan. Maka dari itu, para penonton diharapkan duduk supaya sami semeton ini bisa menyaksikan penampilan watang-watangan matang ini. Penonton yang berada di sebelah selatan, sekali lagi, penonton yang berada di sebelah selatan, tolong berikan jalan untuk watang-watangan sudah menuju ke tempat pentas. Setelah wewatangané masuk lapangan, saya mohon para penonton untuk duduk kembali. Cek satu. Bapak pecalang, tolong amankan penonton untuk duduk supaya kami bisa menyaksikan penampilan watang-watangan.